Love of my life, you hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can you see? Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Konser satu dekade Lesti Kejora masih berlanjut. Dan kalau kemarin atau episode kemarin ya, episode yang lalu lah ibarat kata nih, kita habis ngeliatin Abang L hadir di panggung nemenin Lesti Kejora nyanyiin lagu Lentera. Dan setelah Abang L, ternyata sekarang gilirannya Rizky Billar yang nemenin sang istri atau Lesti Kejora di atas panggung. Kali ini mereka menyanyikan lagu dari Queen, Love of My Lifetime. You see, can you see? Aku lupa sih, Love of My Life. Ini kayaknya lagu bahasa Inggris pertama yang dinyanyi Lesti di konser ini ya. Nggak tahu kalau ada lagu bahasa Inggris yang lain dinyanyiin sama Lesti. Tapi kayaknya ini yang aku reaksiin yang pertama dinyanyi sama Lesti di konser ini. Di konser ini ya. Ingat tuh, di konser ini, bukan yang sebelumnya. Gimana Lesti berkolaborasi dengan Rizky Billar di atas panggung menyanyikan lagu Love of My Life? Langsung aja nih, tontonin yuk. Aduh, Rizky Billar yang mainin pianonya ternyata ya. Ini keluarga multi talenta semuanya. Ini kalau konser sekali lagi nih Lesti cukup panggil keluarganya aja udah cukup gitu. Ada Rizky Billar bisa main musik, bisa nyanyiin lagu. Lesti bisa nyanyi, Abang L bisa nyanyi. Kurang apa coba? Entar baby yang dalam perutnya Lesti juga bakal nyanyi juga romannya, kok enggak main musik juga. Love of my life. Pemenggalannya aku suka. Pemenggalannya beda kan dari originalnya kan. Aku suka nih Lesti nyanyi dengan gayanya Lesti sendiri nih. Lagunya Queen ini rata-rata ya, lagunya Queen itu, maaf nih ya kalau salah ya, tingkat kesulitannya tinggi sih. Notasinya itu mainnya tuh bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas. Jadi butuh teknik banget buat nyanyiin lagu-lagu dari Queen. Banyak banget ya lagu-lagu Queen tuh bener-bener yang kalau kita nggak punya skill buat nyanyiin lagu ini, atau kita nggak punya skill yang mumpuni buat nyanyiin lagu Queen, lebih baik jangan deh. Amburadul nanti kalau kita nggak punya skill ya. Aduh, tatapannya. Aduh, musiknya mendayu-dayu semuanya. Lesti nyanyinya juga mendayu-dayu dengan caranya Lesti sendiri. Ah.
What it, what it mean to me. Dipisah sama Lesti. Dan ini lagu kok jadi feminim ya, dinyanyiin sama Lesti ya. Kayak, ya lagu cewek jadinya, cewek-cewek gitu jadinya. Dengar kan tadi yang aku bilangnya? Na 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 na. Eh gitu kan notasinya kan? Endurance-nya panjang sekali. Dan di sini aku sukanya Lesti adalah Lesti ini kan penyanyi dangdut. Dangdut banget ibarat kata ya, penyanyi dangdut lah. Cengkoknya, suaranya tuh dangdut banget gitu. Tapi nyanyiin lagu ini tuh bener-bener kayak gak ada dangdutnya tuh. Gak keluar tuh cengkok-cengkoknya gitu. Gak ada tuh tarikan-tarikan dangdutnya gitu. Bener-bener yang menyesuaikan banget kalau memang lagunya dibutuhkan buat berdangdut ya berdangdut. Tiba-tiba ini kan jauh dari dangdut ibarat kata. Dan Lesti nyanyinya pun jauh juga dari dangdut, sesuai sama lagunya. Aduh, pasangan romantis ini. Gimana nggak banyak orang iri coba sama pasangan ini? Aduh, aduh lembutnya. Aduh, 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 aduh dinamikanya. Oh. Aduh, segitu doang. Segitu doang. Oh. Aduh, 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 aduh. Terusin ya, terusin ya. Oh, udah. Oh, belum. Bisul. Ada ansul, ada bisul berarti ya. Oke. Aduh. Ini pasangan aku bilangin tadi. Ini keluarga multitalenta aku bilangin gitu kan ya. Istri, aduh jangan diragukan lah berkata si Lesti itu ya. Suaranya diakuin di internasional, bukan Indonesia lagi gitu. Artis-artis internasional udah mengakui dan pengen berkolaborasi sama Lesti. Dan sudah berkolaborasi sama Lesti gitu kan. Kemarin Il Divo, siapa yang gak mau kolaborasi sama Il Divo coba. Itu internasional banget gitu ibarat kata. Dan punya suami bisa main alat musik bisul. Enggak, bukan bisul ya. Dia sendiri yang ngomong ya, bukan aku yang ngomong ya. Bilar bisa main alat musik dan beberapa kebelakangan ini single terbaru-terbarunya Lesti itu ciptaan dari Rizky Bilar. Dan aku bilangin juga Rizky Bilar juga nyiptain lagu juga. Notasinya unik, notasinya juga enggak sembarangan, enggak yang terlalu mudah banget notasinya. Masih tingkat kesulitannya masih oke, udah kayak pencipta lagu lama gitu loh, bukan pencipta lagu baru. Abang L yang masih bocah bisa nyanyi juga ini. Dan notnya benar banget kalau dia nyanyi. Dia pernah nyanyi live dan
notasinya bener semua itu bocah. Liriknya bagus banget, musikalitasnya bagus banget. Ini bakal meneruskan mungkin jejak bapak sama emaknya gitu. Dan di lagu Love of My Life ini Lesti menunjukkan bahwa Lesti bukan penyanyi biasa ya. Nyanyi dangdut sudah makanannya. Bahasa Indonesia, oh bukan lagi, makanannya Lesti banget. Bahasa Sunda, aduh, jangan diomongin bahasa Sunda. Mau ngawih. Oh, sambil merem aja bangun tidur Lesti bisa gitu ngawih gitu. Dan sekarang dia membuktikannya dengan nyanyi lagu Queen yang berbahasa Inggris internasional. This international. Love of My Life yang aku bilang tadi, notasi lagu ini juga gak gampang banget. Lagu-lagu Queen itu terdengarnya seperti mudah, tapi saat dinyanyikan itu butuh skill banget. Benar-benar butuh juga range yang lebar juga nyanyi lagu Queen sini. Dan aku bilang tadi Lesti bernyanyi dengan gayanya sendiri, mulus banget. Dan lagu itu jadi feminim banget tadi aku bilang kan, nyanyi sama Lesti. Dan pasangan ini benar-benar bikin orang iri banget. Lihat kemesraan mereka dan saling support mereka di dunia mereka masing-masing ya. Kalian lihat tadi Bilar bermain Lesti dengan tatapannya yang manja gitu. Lihat Bilar main Bilar juga natap ke Lesti. Aduh. Yang jomblo jangan iri. Yang jomblo ya cari pasangan juga nih buruan. Dan buat kalian semua yang nonton channel ini, buruan subrek juga ya. Loncengnya nyalain dan share ke semua sosial media kalian. Sampai ketemu di video selanjutnya.